Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 5 tarík Februari 2026. Onorár muúntu Arkanor bútore duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Arekkán de asé Bangladecór hékultún Bormár hékule mobagi ókkolólla dhoilla dhoilla saman ókkol, uniform ókkol loiyaré de asé manúic ókkole ané de héndilla thaimor mazé Bangladecór sorkaror torfóttun dómki ókkol dóri felaibólla kucíc goijjé de asé manúic ókkol dá egói de hínor babote kissú hotá hoiyúm. Toi hás gorí Failaccór mazé Arkanor bútore Mongdur uttore de asé mobagi ókkolór torfóttun Napura elakar mazé Musolman ókkolór farar mazé zaiyaré de asé mobagi ókkolór torfóttun juwan juwan nojuwan fuaindóre de asé mobagi ókkolór torfóttun de asé dóri felaiyé honó hosúri sára. Hén hoiyaré Arkanor bútottun manúic ókkole de asé perecani ocánti zahir goijjé de. Toi Mongdur uttore ziyán niki Napura elaka asé, híyanottún de asé háñt zon foijjonto de asé mobagi ókkole Rohingyar nojuwan fuaindóre de asé honó hosúri sára de asé dóriyaré ligiyói. Goto háliya de asé nojuwan báiyain hínore dóri ligiyói, aij foijjonto de asé eri no de hén hoiyaré kessú Arkanottún báiyain de zanai de dahá zar. Aró din bodin de asé dhoilla dhoilla zagar mazé mobagi ókkolór torfóttun héndilla nahosúr manúic ókkolóre de asé hosúrmon banaiyaré de asé dóriyaré liziyaré maiddór ókkol goríyaré becá becí thiañ foicá ókkol loibólla buliyaré kucíc gorér din bodin hén hoiyaré Arkanor bútottun perecani ocánti zahir gorér de dahá zar. Aró din bodin Mongdu Busidong Rasidong hínor mazé mobagi ókkolór torfóttun Musolman ókkolór duandara ókkolór mazé zai zaiyaré de asé hásil dul fán gorí de asé becá becí thiañ foicá ókkol mager hén hoó de dahá zar. Ar zodi duainna ókkole thiañ foicá zodi no de dóile duainna hínore dóri dóriyaré de asé dhoilla dhoilla Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkolór elzam ókkol lagaiyaré mobagir torfóttun zai zulum ókkol gorér de héndilla zana giyé. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore din bodin mobagi ókkole zai zulum ottesar gorónor zoriya manúic ókkolóttun solafira goittí, manúic ókkolóttun dhoilla dhoilla ham horos goittí becá becí hoctho ói giyé, tokolif ói giyé hén hoiyaré hoó de dahá zar. Din bodin Arkanor zobinor bútore mobagi ókkole Musolman ókkolóre de asé dórmore forók goríyaré alada gorí baade zai zulum ottesar gorér de héndilla zana giyé. Toi hás gorí de asé bout lamba thaim lóti de asé zibá zalem sorkar accíl híba de asé Rohingya koumore de asé dórmore forók goríyaré din bodin zulum ottesar gorónor mazé accíl. Ehónor thaimor mazé zibá mobagi zalem bagi accíl híbar torfóttun de asé Musolman ókkolóre de asé dórmore forók goríyaré zulum ókkol gorér. Toi aró mobagi ókkole zulum gorér de, mobagi ókkolór fúañti kessú manúic ókkol Rohingya koum nam diyaré de asé, hítarar fúañti fúañti tákiyaré de asé Musolman ókkolóre zulum gorér de, héçe de asé kessú manúic ókkole sáñt de héndilla hoó de dahá zar. Hás gorí de asé ziín niki mobagir dalali gorér aij foijjonto hínore de asé Allah pake hédayet nosib gorók, ar Allah pakor torfóttun taráre hédayet no táke dóile Allar bisar Allaye goríbo incállah. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor freedom fighter ókkole de asé din bodin mobagi ókkol loi lorai gorér de dhoilla dhoilla zagar mazé. Hínore de asé kessú kessú mobagi ókkolór torfóttun lekér de dahá zar de, hítara lorai gorér de no, awam pablikore de asé hámla gorér de, awam pablikore dhoilla dhoilla cis bis ókkol nuksan gorér de, hén hoiyaré Mogor midiya ókkole din bodin misá zut elzam ókkol lagai diyé dahá zar. Toi zibá niki Arkanor zobinor bútore Arkan Rohingya Salvation Army din bodin Rohingya koumor hókolla Musolmanor azadilla buliyaré fight gorar mazé asé, alhamdulillah. Toi de asé zibá February 2 tarikká de asé Arkanor zobinor bútore Mongdur uttore de asé maramari óiye mobagi loiyaré de asé hozon mobagi moijjé, hozon de asé gáile, híyan de asé aijjó clear gorí zana no za. Sáñti báindor torfóttun hoó de alhamdulillah, mujahidin báin, ARSA báin de asé kamiyab óiye. Te de asé Arkan Rohingya Salvation Army lla buliyaré fottí zonoré dua aras goijjé de héndilla zana giyé. Toi hás gorí de asé din bodin mozlum koumor hókolla Musolmanor azadilla buliyaré becá becí Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor freedom fighter ókkole din bodin mehénnot mujaheda gorér. Hás gorí de asé zibá sóiyi party ARSA báin asé, bekkún de asé taráre sáñt diyaré, tarálla buliyaré Allar hañsé dua goríba buli acá gorí. Din bodin de asé tarár bidi fuaindór cúk cántiré no saiyaré de asé mozlum Rohingya koumor hókolla Arkanoré azad goríbolla buliyaré din bodin de asé becá becí Arkanor zobinor mazé lorai fight gorér de dahá zar. Yahá tok ki kessú kessú báin ókkol gáil ódde, cóhid ódde héndilla dahá zar. Allah pake añáre onoráre fottí zonoré cóhidor takwa nosib gorók. Ziíne niki ehón foijjonto fura Rohingya koumor hókolla azadilla buliyaré lorai gorér de asé, taráre yaki Allah pake kafer ókkolor, mobagi ókkolor mukabelattún zitaiyaré raikké, kamiyabir sáñte raikké, sámnettún de asé zitaiyaré mukabelattún de asé, loraittún de asé basaiyaré hefazotor sáñte raikké bekkúnoré. Toi sámnettún de asé Allah pake taráre zitaiyaré rakíbolla buliyaré bekkúne dua goríyum. Toi aró de asé ziyán niki Bangladecór Teknaf elaka asé, hé kúltun de asé mobagi ókkolólla buliyaré, ziín Bangladecór kessú estániyo manúic ókkol ar de asé Rohingya koumor kessú manúic ókkol miliyaré but loiyaré de asé, soil ókkol de asé, ar uniform ókkol de asé, mobagi ókkolólla saman ókkol aníbolla buliyaré kucíc gorér de héndilla thaimor mazé Bangladecór BGB torfóttun de asé taráre loriyaré ki, toi de asé manúic ókkol, kessú manúic ókkol dáiye goi, ar kessú manúic ókkol de asé doriyat zaf diyé. Bangladecór sorkaror torfóttun zin sai saman ókkol asé, hín faiyé hín hiyáre de asé, uggúa báiye zanai diyé de házar. Hás gorí de asé Bangladecór sorkaror torfóttun din bodin de asé zanaiyére er Bangladecór hékultun din bodin Mog báiye ókkolólla buliyére, zalem ókkolólla buliyére, dhoilla dhoilla sis bis ókkol manúic ókkole loi zaibólla buliyére kucíc gorédde, hínoré Bangladecór sorkare beca beci din bodin dórat di asé, dóramma di asé. Honó hálotor mazé zin oboido bafe zin de asé Mog báigilla buliyére malamal ókkol loi zaibólla kucíc gorédde asé, taráre sári no dibó, taráre din bodin de asé zobordosti gorí aró de asé sáza diyére zaibó, héndilla zanai diyé. Toi hás gorí aró Bangladecór muhajir refuji kemor mazé ARSA-re hóraf banaibólla buliyére de asé, dhoilla dhoilla guruf ókkol uçíyére de asé, ARSA-re bodnam goríbolla buliyére kucíc ókkol gorér, din bodin oinno oinno partir báiyainde, zin niki ARSA-r mujahidin ókkol asé, tarár namoré hóraf goríbolla buliyére oinno kissú partir manúic ókkole de asé, din bodin kemor mazé zulum ottasar ókkol gorér. Yahá tok ki Rohingya koume de asé bekkúne sini faijjé, Rohingya koumor freedom fighter ókkole de asé honó hálotor mazé zulum no goré, honó hálotor mazé zulum no goríbo de yián bekkúne zani faijjé, buzi faijjé. Ehón de asé kissú kissú manúic ókkole hoódde de házar, zin niki Rohingya koumor ARSA-r báiyain asé, tarár bodnami goríbolla buliyére, ar kissú manúic ókkole thiañ foicá háiyére Mog báigir torfóttun ARSA-r bodnamoré zuraibólla buliyére kemor mazé mozlum Rohingya koumoré zulum goríbolla buliyére kucíc ókkol gorér. Allah pake zin niki mozlum koumoré zulum goríbolla buliyére manúic ókkol laimmé de asé, taráre Allah pake hédayet douk. Toi aró añára Rohingya koumor bútore dhoilla dhoilla zeduggún gurufor báiyain ókkol asé, bekkúnoré Allah pake ettefak ettehad nosib formok. Hás gorí de asé din bodin de asé Arkanor zobinor mazé musolman ókkoloré de asé hótom gorí féler, Arkanor zobinor mazé de asé Islamoré de asé zin niki kafer ókkol, ducmon ókkol asé, tará de asé hótom goríbolla buliyére kucíc gorér, honó hálotor mazé hótom gorí no faribó incállah. Toi de asé añára Rohingya koumor zin sóiyi sóiyi freedom fighter ókkol asé, tarár torfóttun din bodin kucíc mehénnot gorár mazé asé, Rohingya koumor wotonoré hásil goríbolla, azad goríbolla buliyére bekkúne de asé Allar uore towakkol rakkúm, Allar hañsé bekkúne dua goríyum. Rohingya koumor zeduggún partir báiyain ókkol, mujahidin báiyain ókkol asé, bekkúnoré Allah pake ettefak ettehad nosib formok. Ehón foijjonto zedún báiyainde báiyor báiye fitna fosad, haçahaçi, maramari de asé, bekkúnoré de asé Allah pake hédayet douk. Toi hás gorí de asé añára bekkúnoré ettefak ettehad óiyére Arkanor zobinolla, Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla lorai gorí faribólla buliyére, fight gorí faribólla buliyére kobul gorouk. Toi hás gorí din bodin de asé Arkanor zobinor bútore de asé sóiyi Rohingya koumor ARSA-r báiyainde de asé din bodin fight ókkol, Mog báigi ókkol loi lorai ókkol gorér. Allah pake taráre de asé yaki kafer ókkolor, ducmon ókkolor mukabelattún zitai raikké. Aró oinno oinno partir báiyaindóre yó zendilla niki Arkan Rohingya Salvation Army sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor hókolla azadilla mehénnot mujahada gorédde asé, oinno partir báiyaindóre yó ARSA-r báiyaindór dilla gorí aró kucíc gorí faribólla buliyére kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mofisar Kani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.